Lakhayan ko rasi Borjan constituency ke parlo highway number 39 Lukhijan turning road along Hemkonglong humni ahiring tangrak pen kachin koi. Si ada porpai sira chitim apor ihum bolero NL 07CC 2551 Hemkonglong ahiring tangrak pen kachin koi. Lapen kacit habatum sitami areng ahu kisu upuke kali lapen kosan ko piluni tak cinyelang perangke atum komri don ahut ke munit inu tawe pusi bertanang pale. Lapen ihum Guwahati pen Manipur kidam jipu asemen kathang pon Hemkonglong gari bearing number BB04 AA 8891 sitami bolero kachin ko adung het si kachin koi dun ada porpai trok ra chitim apor malom si labangso semena truck ke kachin koi puta perangke atum komri dun ahut bertari tunlong labangso Hemkonglong katiwa men laki Soren Singh lapen arta thongke pa sirkep lapen non amat ke imunin atum ge thang thelang pusi bertanang pachini dun Bokajan pen erai rongpi report DY365 Karbi Live. Adun thua bertar juik tha Jal Jivan Mission mate JJM alang ki pi asai ki claim ki oi ki klang pon. Lason si Lakhayan ko rapi diopani constituency ke palupon rongagora menteron arong along JJM alang ki pi pon asai ki claim ki pa oi apudha aran atum ningkang samsi chipklang pon. Ati department pen ki pi pon ke mesen lo pon ta alada claim pon contractor atum pipe ki pi pon ke chokchi lapen kelang ke pangkrip lapen pipe ke longli aru si ki pip nang jirapot angtan si birong ang pata kachiting mate ke mesen alang long pon pe lasira atum pending kang samsi chipaklang pon rinti pipe ke wak lapen pipe kachibu che hai huta dulu bangso asai ke claim pon abang phun abang amithang asai che claim pon pami asonte mesen ji pusi erat pen kachuningri chipaklang pon rinti tang de pinia berta bang ke lan pen sikang ton pon lo kadu kawita domi thakme kardom